Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman? Hari ini kita akan apa, Mat? Bermain burung. Bermain burung, menggembar burung ya. Baiklah, kita mulai ya. Tapi sebelumnya subscribe dan loncengkan tombol, terus tonton video keluarga Andika. Yuk bermain burung, geber burung ya. Nah, coba yang pertama nih, yang pertama ini pejantannya apa nih? Warnanya apa? Warnanya ini apa namanya? Manggis. Manggis. Kulit manggis kini ada ekstraknya. Manggis. Wow, adik-adik wah seneng bener ya. Ini yang betinanya? Lontang. Oh, betul, betinanya pelontang, teman-teman. Tuh. Betinanya pelontang tuh. Oh, langsung giring ya. Masukin dulu ya kandang pertama. Oke, masukin. Terus yang kandang kedua nih Kak, apa Kak ini Kak? Pejantannya apa Kak? Warnanya warna coklat. Coklat. Tuh teman-teman, coklat ganteng kan? Tuh ganteng tuh. Tuh, ini pejantannya coklat kandang kedua. Kandang ketiga apa nih Kak? Kandang ketiga ini apa Kak? Ini betinanya Kak? Warnanya warna silver. Oh, warna silver, langsung giring juga. Burung nomor 2 warna silver ya teman-teman. Oke, kita masukin. Sip. Kandang ketiga, pejantannya apa nih Kak? Warna coklat. Coklat juga, cuman badannya agak gede nih ya. Cakep ini. Adik kenapa? Mau adik? Mau? Adik wes tuh mau pegang burung. Coba, ayo pegang sana. Pegang sana. Mau pegang ya. Yang mana? Yang ini. Ini pegang burungnya. Adik wes tuh. Tuh pegang. Nah, ini yang betinanya apa Kakak Paki? Warnanya selap. Selap. Ini namanya coklat selap. Tuh teman-teman, tuh langsung giring tuh. Coklat selap namanya teman-teman. Tuh cakep ya. Nah, kita akan coba ya. Masukin sini ya. Tuh. Adik mau main juga ya. Kita akan coba dengan burung pertama yang akan diterbangkan oleh sama Kakak Amar ya, Mat. Kakak Amar ambil ini pejantannya ya. 1. Oke, adik mana? Yang ini mau ambil ini. Mau ambil ini. Oke. Tuh, adik mau ini ya, tuh. Wah, cakep ya. Oke. Kita mulai ya teman-teman dengan burung pertama ya. Kita terbangkan ya. Oke. Ayo Kang Amar, silakan ke sana. 1, 2, 3. Wow, Masya Allah. Kenceng bener, wah. Kena kepala Abi. Aduh, Masya Allah. Kena kepala Abi tuh. Kenceng bener ini. Mungkin kecepatannya ini 100 km per jam ya. Tapi kita nggak ada alatnya ya. Kita masukin ke kandangnya. Masukin kandangnya. Tuh, adik Uwais tuh. Tuh, Dek, masukin bener tuh. Ini Dek, masukin kandangnya. Wow, ini 100 km per jam prediksinya. Oke. Lanjut dengan burung kedua. Teman-teman, ini ada burung kedua nih. Burung kedua nih kita belum tahu ya apakah secepat burung pertama. Nanti kita akan coba. Tuh, Kakak Paki sudah siap-siap tuh. Tuh, di ujung sana tuh. Halo guys, ini burung yang kedua. 1, 2, 3. Cepet. Wah, ini cepet juga lumayan sih. Tapi lebih cepat yang pertama nih. Ini mungkin 99 km per jam mungkin ini prediksinya. Wah, ini kita masukin ya. Kandang kedua ini. Masukin lagi ya. Tuh. Masukin. Dah, ini kita burung ketiga. Burung ketiga tuh. Cakep, besar ini burungnya. Di antara 3 burung tadi ini yang paling besar nih. Cakep ini. Tuh, burung ketiga ya. Ini betina agak kecil ya dibandingkan yang tadi, tapi pejantannya besar. Kita coba saja ya. Nanti diterbangkan sama adik Amar. Tuh, agak kecil betina, tapi nggak tahu ya kalau pejantannya besar. Kita coba. Ini burung yang ketiga ya guys. Burungnya sudah 1 tahun ya di situ. Jenis burungnya warnanya coklat, dan burung ini saya beri di Palembang ya guys. Oke, kita terbangkan. 1,
2, 3. Wow, lewat ya. Tuh, cakep, giring juga. Lumayan ini besar ini. Wah, cakep ya. Tuh, tuh. Wah, cakep ya. Tuh, tapi iya. Wah, giring bener ya. Udah. Baik teman-teman semua. Setelah kita tadi menerbangkan 3 pasang burung, kita akan kasih penilaian nih. Dari burung pertama, burung kedua, burung ketiga. Burung pertama ini nilainya 10. Hore. Dan burung kedua nilainya 9. Dan burung ketiga ini nih, 8. Jadi juaranya adalah burung pertama. Oke. Sampai di sini dulu ya. Konten berikutnya kita akan bertemu lagi di keluarga Andika. Jangan lupa subscribe ya. Tonton, like and share ya. Jangan lupa ya teman-teman. Kami tutup dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Dadah.